Avant de refermer ce journal, un coup de projecteur sur un documentaire au bois diffusé ce soir à la salle Val-de-Lille à Troyes. Il retrace le travail d'un peintre d'origine espagnole installé dans la capitale auboise, un homme filmé par un autre passionné d'art, en l'occurrence le gardien du musée d'art moderne de la ville. L'histoire aussi d'une superbe amitié. Tiffaine Leroux, Claudine Crène. De mémoire et en hommage à Cézanne, Yves-Antoine Ortega croque régulièrement la montagne Sainte-Victoire pour ce qu'il appelle une peinture enfantine, l'un des multiples travaux préparatoires qui feront émerger ensuite une œuvre plus construite. Depuis 4 ans, le moindre trait de bâtonnet à l'huile de cet ancien professeur de philosophie est traqué par un autre regard, celui de Quoi Daniel Lé. Devant son objectif passionné, Yves-Antoine Ortega s'est lancé un défi ambitieux. Je vais prendre le chromatisme de Vermeer, son sens de la lumière et l'art prodigieux que les Chinois ont de dessiner un rocher, un arbre, une cascade, etc. Et donc j'aboutis à ça. Je voulais traiter les fleurs pour pouvoir traiter justement des alliances chromatiques. Comme ici, j'avais envie depuis longtemps de traiter des alliances chromatiques, cette espèce de vert émeraude avec le violet. Réalisateur à ses heures de liberté, Quoi Daniel Lé est aussi gardien du musée d'art moderne de Troyes depuis 20 ans. C'est dans sa loge qu'il a travaillé, touché par l'un des thèmes abordés dans les toiles de son mentor, l'exil. Comme Quoi Daniel Lé, qui a fui le Vietnam, Yves-Antoine Ortega a dû quitter l'Espagne. Il se présente comme Ulysse, comme quelqu'un qui cherche le chemin, qui cherche la route pour le retour, pour son pays, pour sa famille, pour quelqu'un qui l'aime. Donc, moi aussi, en tant que réfugié, j'aime bien un jour de retourner sur la route pour retrouver mon pays. Transformé par son amitié pour Yves-Antoine Ortega, Quoi Daniel Lé s'est également mis à la peinture. Un jour peut-être lui aussi sortira-t-il de l'ombre. Voilà, c'est la fin de ce journal.